Nhos obi li, supostamenti morti di un é asasinatu di un minina, sugundu kel ki sa ta fladu, na undi ki, nhos obi, é muitu tristi, supostamenti es sa ta fla se ex ki inda sta na sta dizaparesidu. Es asuntu di omi ta mata mudjer ô mudjer vítima di omi na Kabu Verdi é ka nobidadi pa ningen. Txeu mudjer ka móre pamodi ka txiga ses óra. Txeu mudjer dja toma pankada, dja toma pau, dja toma nobidu, dja toma pontapé, dja toma soku na kabésa, soku na odju, e maltratadu, fogadu, karegada na txon. Txeu mudjer ka móre pamodi nhos óra ka txiga. U ki N sta ben pâpia ku nhos, N ka se si nhos é surdu ô nhos nhos ka krê ntende. Prubléma di ómens kabuverdianu i entri mulheris é kresimentu dentru, ô kresimentu ker dizer kel anbienti maxista na undi ki omi ta inxinadu ki mudjer é baxu di omi, ki mudjer é un propriedadi di omi. É un prublema mental, spiritual, é un prublema sosial, familiar, purki desdi dentru di nos kaza nu ta odja nos pai komu donu di tudu kuza dentru di kaza. Mai, ker dizer, mai é nos proteson, nos é fidju, ka? Ma pai, nu ta odja pai komu ken ki ta sota, ki ta da ku po, ki ta. Pai é pa algen ten medu di el dentru kaza. Nton nu ta inxinadu kel manera di ki rapazinhu pode sta na rua ta djuga bola, djuga karanbola, djuga batota, djuga karta, faze kuzê ki kre. Kel minina ta sta dentu di kaza, el ten ki prende liza, el ten ki prende kuzinha, el ten ki prende linpa kaza, el ten ki prende várius sirvisus. Nhos sa ta odja ki pa óra ki el krese pa el pode ser un dóna di kaza. Prubléma di Kabu Verdi Sa txeu mudjer sa ta toma pankada konstantimenti atualmenti na Merka, na Holanda, na Fransa, na tudu lugar ki ten kabuverdianu. Kabuverdianu é un duen, kel-la é un duensa, é un é un difeitu di karáter ki nu foi inkutidu inkonsientimenti, purki ómi ta atxa pamodi mudjer é se propriedadi. Djentis, ningen é di ningen, ningen pertense a ningen. Kel-li é un koza ki é pa fika klaru. Nton, ami N ta odja es situason li ta kontise, ta kontinua ta ripiti. Modi ki dja bira normal un minina, ami, eli, ami N ka mata mudjer, txan pa pinhos di mi kantu N ben na kes fazi ki mi era dodu. Mudjer ka móre pa mau sórti. Pamodi ami, ami N prende dadji na mudjer, es inxina-m dadji na mudjer. Abo omi ki ta dadji na mudjer, omi ki ta abuza na mudjer, nu inxinadu pamodi si nu ka odja el nu ka ta fazeba el. Djenti, N ten razon o N ka ten razon? Si N ten razon, nhos debe pa altura. Ami N ta fla nhos, Tudu mudjeris normalmenti ki pasa na nha na nha vida, na kantu ami era kabesa kabali, nha 15, 18, 19, 20 pa riba ti 30 i tal anu, tudu mudjer ki N tinha ta oiaba mi ku rispetu di mi, ami era un kredu, más di ki pulísia. Mudjer, nha namorada ku má medu di mi di ki se mai ku se pai, mi ki ta manda, mi óra ki N da órdi ami era dodu. Nton, kuzê ki ta kontise gósi li? Komu nha vida muda, N ta faze nhas análisi di nha pesoa. Kel Alex violéntu sta déntu di mi. El ka ta sai di mi. Agóra, mi, komu dja N muda di vida, N ta tenta kontrola kel Alex na prizon. pa kel Alex ka sa bebe, pa ka sa fuma, pa ka sa droga, pa ka sa paródia, pa ka sa na géra, pa ka sa na konflitu, pa ka sa na paródia, pa ka sa tras kadera di mudjer, pa ka sa na kel-li, purki kel Alex ki sta na kadia, ki N tene Alex prézu, kel Alex di pasadu, el ka ta móre, nau. Pur isu ki N ta fla nhos li, Bu pode ten dinheru, bu pode ten prédiu, bu pode sta na stranjeru, ku tudu kondisons, ma bo é pusível di bu mata un mudjer. Pamodi nu inxinadu ki mudjer é nos propriedadi. Ami, ami N ta lenbra mi rapazinhu, N dadji na minina, nha mai sta na kaza, minina bai ta txora, nha mai fla si, kuzê ki bu sta ta txora? Ami mininu, ami rapasinhu, kuzê ku sa ta txora? Minina ka konsigi papia. Nha mai ben sai di kabésa ku mi, ku ganda mata-m pamodi N dadji na minina. I, i mudjer kabuverdiana, kuantu más bu da-s pó, kel-la ki es krê. El é ki sta prubléma. Xa men fala ku nhos koisa muito a sério li ki nhos mudjeres, nhos ten ki ta labanta pa nhos dexa di nhos loucura, pa nhos tene kabesa um pé na caixon ou um pé na hospital, kel outro pé na cadia. É assim ki nhos sa. Nhos obi. Mudjer ki ta toma pankada, ki ta toma nobidu, ki ta sotadu, ki ta kontinua ku kel omi, el kuantu más é dadu purada, más el ta gosta di kel omi. Quer dizer, é um, ami N ka sabe se felicidade di no mudjer kabuverdiana é pa da ku pou, pamodi amor es ka kre, bu ta da-l flor e ka kre, bu kre, es es kre nobidu, bafatada, pontapé i nen amor ka ta fazedu. Nhos sabe ki omi kabuverdianu ka ta faze amor ku mudjer, omi kabuverdianu ta pila kana, é ka sin ki Filipe Dji fla? Pamodi nen preliminar nhos ka ta fazedu. Mudjer kabuverdianu é triste. Ora ki omi pol dentru di kaza, omi ta tenel komu un skrava. Gentis, nhos da ataki. Oji sa ta papia kel koza li pamodi dja sta bon di mata mudjer. Nhos odja, bu ta ranja un mudjer, bu ta pol dentru di kaza, ka ten namoru mas, ka ta namoradu mas, ka ta dadu prezenti mas, xukulati, leba festa, ba jantar, bai keli, bai kes tudu konversa, xinta, papia na tilifoni. Po ten 5 ora, 4 ora, 2 ora ta papia na tilifoni, mo kantu ta konkista, keli ka ta kontise. Ma omi kriolu, ora ki poi mudjer dentru di kaza, kel mudjer é mo un fritina, é mo un kontentor, é un mudjer kome sa, el é ka ta da mudjer. Abo omi kabuverdianu ka sabe konkista se mudjer. Omi kabuverdianu nu inxinadu en vez di konkista é di nu da ku povu, di nu manda. Ago modi ki un omi ki ten se mudjer dentru di kaza, el ta larga mudjer dentru di kaza, el ta xinta na bar ta toma moku. Nhos ka atxa kuma el pode mata se mudjer? I dispos, mudjer kabuverdiana ka ten ali, mudjer kabuverdiana ten falta di amor, falta di karinhu, falta di valor, falta di atenson. Mudjer kabuverdiana ten ganda pa se maridu, se omi, pa ta kore-l mon, pa ta beja-l, pa ta papia kel, pa ta obi-l, pa da-l atenson. Ma kuzê ki ta kontise? Nhos obi li, kuzê ki ta kontise? Nhos obi li, kuzê ki ta kontise? É tão triste, nhos obi li. É tão triste, é tão triste ki, nhos obi. É tão triste ki, nhos para só pa N pode kuza li. É tão triste ki, ki mudjer kabuverdiana sa ta djora pankada. Sta mudjer omi ta dal pankada, bu ta bai bu ta fla si, mo mudjer fla si, Alex, ami nha maridu ba Cabo Verde, N ben atxal ku 4 mudjer na se na se na se tilifoni. 4 mudjer na tilifoni inda N ta fla-l inda e ta tratan moda merda. Sin ki mudjer fla, nhos diskulpan, mudjer ki sta fla-m, Alex, kuzê ki é pa N faze? N fla, minina, ami N ka sta ben entra na prubléma di bo ku maridu pamodi abo, si abo bu sta ta seta kel-la é pamodi bu krê-l, pamodi bu krê. Bu krê toma pankada? Nhos obi li, Ómi ta da-u na obidu, ta da-u pontapé, ta da-u bafatada, ta da-u soku, ta faze-u abuzu ki el krê, ta ranja otu mudjer, el ta larga-u déntu di kaza, el ta abandona-u. Nhos obi un kuza mutu inportanti kuzê ki ta kontise. Nhos obi un kuza mutu inportanti kuzê ki ta kontise li. Kuzê ki ta kontise? Un dia el pode mata-u. Bu sabe kel-li? Un dia el pode mata-u. Un dia mon pode bai dimás. I óra ki mon bai dimás, é sô simitériu ku ospital ki ta para-u. Pur isu ki ami N ten un konseitu na nha kabésa. Nhos obi li. Ami nha mudjer é préta merkana, idukada, formada, ka ta grita. Gentis, mudjer, mudjer, N ka sta fala nhos di mudjer nau, di mudjer! Tudu dia N ta fika paradu. Alvês el ta pâpia ku mi, N ta fika ta baba déntu di kaza pamodi N tene konsiénsia di se valor na nha vida. Pamodi mudjer é alisérsi di un ómi. Un ómi ki ki ka ta odja se mudjer déntu se kaza, el é un furakon, é un disgrasa, é un bonba atónika ki bu tene déntu di bu vida. Bu ta poi un ómi déntu di bu vida, nhos obi, bu ta poi un ómi déntu di bu vida, un ómi ki ta abandona-u, un ómi ki ka ta namora-u, un ómi ki ka ta karisia-u, un ómi ki ka ta obi-u, un ómi ki ka ta partisipa na bus ideias, na bus sonhu, Un omi, ker dizer, abo, abo dentu di kaza e omi, mudjeris ta trabadja mas di ki omi. E omi kabuverdianu, nhos obi un koisa muitu inpurtanti li, omi kabuverdianu, es ka ta ranja mudjer no, es ta ranja un mai pa kuida des. Ora ki mai, so ki e mai, fidju ao mesmu tenpu, ora ki mai ka sa kuida des, e gera dentru di kaza. Ah, e o ki N ta dimira go, e mudjer ta kontinua ta resebe pou Maridu ta ranja-l mudjer pa tudu ladu, ta txiga so lokura, inda es sta la. Inda es sta la. Kaba inda sen vergonha ta baza fotu di el ku maridu na Facebook. Nha gente, nhos responde-m kel-li pa mi kel-li N ka ta ntende. Minina txoma-m tanbe, nhos obi, minina txoma-m tanbe, nhos obi li. Minina txoma-m tanbe, nhos obi, muitu inpurtanti li. Minina txoma-m tanbe, ta fla-m, nhos obi un koiza, nhos obi un koiza inpurtanti. Minina txoma-m tanbe, ta fla-m ki, di faktu, nhos obi muitu inpurtanti li, ki di faktu, i se maridu ka sa da-l atenson. Se maridu ka sta inporta kel. Se maridu dja ranja mudjer. Se maridu dja tene más di 3 rapariga. Se maridu sta ku minina di 16, 17, 18 anu, so minininha. Agora go el ta ben purgunta-m nha opinion é kuzê? N fala si, minina, mi N ka ten opinion pa N da nhos na kel-li nau, bo kel-li kel-li é un koiza ki sta klaru, abo si bu sta kel-li é pamodi bu kre seta tudu kel-la. I kuzê ki ta kontise é ora u ki é inkrivel, imajina, ala kel minina di Santu Anton dja matadu, ago mininu, ken ki ta da mininu kumida? Ken ki ta kuida di mininu? Pai, pai di, pai é auzenti, pai di kabu, pai, omi kabuverdianu ka sabe ser papá. Omi kabuverdianu ka ta troka mininu fralda, omi kabuverdianu ka ta da mininu banhu, omi kabuverdianu ka ta fai kumida pa mininu, omi kabuverdianu ka ta preokupa ku muxila di mininu pa ba ku un lanxi skola, pa konpu ropa di mininu, pa bati ropa di mininu, pa liza ropa di mininu, pa kuida, pa leba mininu ospital, pa fazi, pa ba skola. Omi kriolu ka ta fazi nada pa bebe. Kel bebe ki sta bebe e ka ta faze nada pa el. É kel mudjer ki ta deta na. Mudjer grávida ta trabadja más di ki ómi dentru di kaza. E Nhos krê pamodi kel-li é un loukura. Mi ki dia ki nha. Ami N sa traze li sima ki nha mudjer nu ta ten un fidju, má nu sa ta plania pamodi nu ten ki projeta. Abo, tudu kes matansa sta na kel imajina bo ku mudjer maridu dentru di kaza maridu ta ben e ta violau konstantimenti pamodi abo si kualker ten seksu mi tamben ta fla nha mudjer si nta pensa nel i, i oji oji n kre pa nu deta mi ku bo pa nu pa nu faze amor e ta fla Alex oh, oji ka ta da kili kila nta avia mo ki nta doda ma nta ben na mi nta fla ya n debi rispeta se opinion ka vale a pena N forsa nha mudjer el e ka tene prazer. Ma nos nu ka inxinadu kel-li. Ano mi nunka oia nha pai da nha mai beju. Mi nunka oia nha pai ta karisia nha mai. Mi nunka oia nha pai da nha, da nha mai un, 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 un flor. Gente, é coisas tanto absurdos que, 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 que nha vida, a mi, a mi então é que ele nem, nha pai ta sta na Noruega. imigranti. Nha mai é di un família un kuzinha abastadu. Ago nhos imajina go, kes algen ki ses mai ku ses pai é koitadu. Nau, ah, Odair ba, ah, Odair Bongo, ka sa ta papiadu di bo. Sa papiadu na globalizason, sa papiadu na un análise más profundu. Li, N ka sa ataka-u, N ka sa ta fala prubléma di ningen ku ningen. Nhos sa ta obi? Nhos ten ki para di es kuzas li. Nhos obi li. Nhos ten ki para di es kuzas i óra ki algen ta faze live, nhos ta papia, nhos ta ben papia pamodi nhos é diferenti, nhos é kel-li. Abo li, li ka sa papiadu di bo, li sa papiadu di mudjer ki sa ta matadu. di mudjer, mai ki sa ta matadu, di fidjus ki sa ta fika orfan. Kel-li ki é prubléma di abuzus di duméstiku ki sa ta kontise, di mudjer ki sa dadu pankada, ki sa intxadu odju, ki sa ta dadu pontapé, ki sa fogadu, ki sa ta dadu soku. Kel-li ki é kiston. Nhos sa ta obi? Kel-li ki é kiston. É kel-li ki é prubléma. Nhos sa ta obi? Kel-li ki é prubléma. Nhos sa ta obi ben? Kel-li ki é prubléma. Nu ten ki kumesa pensa di un midjór manera pa nu intende ki Nos mudjer é ka lixu. Pamodi ki sô mudjer kabuverdiana ki ta matadu, ki ta fazedu abuzu? Pamodi kes ómis kabuverdianu ki ta ranja ku merkanu ô ku franseza ô ku otu rasa ka ta faze kel abuzu li na mudjer? Ah, pamodi? Pamodi ki sô nos mudjer? Pamodi ki sô mudjer kabuverdiana ki ómi kabuverdianu ta dja-pô, ta larga dentu di kaza, ta abuza, ta koba, ta insulta? Pamodi? Nhos responde-m. Gentis, N kre pa nhos responde-m es kiston li. Pamodi ki é sô mudjer kabuverdiana ki ómi kabuverdianu ta baza pô? Ta sota. Pamodi? Pamodi ki es ka ta dadji na franseza, na olandeza, na merkana, na franseza, na u ki for? Pamodi ki es pamodi ki es ka ta poi mon na na stranjera, es ta poi mon so na mudjer di Kabu Verdi? Pamodi? I tanbe mudjeris di Kabu Verdi, nhos ka ten postura di mudjer, os ki son, ma maioria. Ora ki un omi labanta mon pa bo, e ka ta labanta mas, pamodi bu ta pol na se lugar, na se dividu lugar, pamodi e ka ten kapasidadi di ser bu maridu o di ser bu namoradu. Bu ka pode sa ta resebe bafatada di un omi, tantu fíziku komu verbal komu mental. Mudjeres kabuverdiana ta sotadu ku boka tudu dia. É inkrível, é inasetável, é tristi, é tristi es situason. Bu ta bisti bazofa, bu ta sta na Facebook bazofa, maridu kapaz di matau. Inda bu ta ben poi fotu di bo ku maridu. Maridu ta largau dentu di kaza, ta ba deta ku otu mudjer, inda bu ta ben baza fotu di bu maridu. Nhos krê pamo kel-li xuxadera ki nhos sta nel i óra ki nhos matadu, algen ta ben fla, Ah, i ómi kabuverdianu ki se. Ómi sa mata mudjer. Nhos obi, ómi sa mata mudjer pamodi é mudjer ki krê. Primeru bes ki kel é un konsedju ki N sta da tudu minininhas, nen ka kes bedjas nau, nen ka piru. Ami nha filha, ómi N ta labanta mo pa el un dia, el ta fla-m, si N sta na Kabu Verdi na undi kel ómi sta ki ki ami N ta pode txiga nel, sta N ka ta dadji na nha filha mas. Primeru N ta papia ku el, N ta fla-l klaru, Eri, dja bu faze-l, bu ka ta faze-l mas i nha filha ka pode sta ku bo mas. Bu ta faze un kuza ku nha filha, ô bu ta mata-m ô N ta mata-u. Pamodi di bo, bu mai, bu mai ku bu pai ki faze-u. Abo bu ka faze nha filha. Abo bu ka pode ben baza nha filha pa-u, bu ka pode ben pila nha fidju pa-u pankada, pamodi sinon N ta mata-u ô bu ta mata-m. É kela ki bu kre? Ala txeu mudjer na vida, ala txeu mudjer na mundu. Bu kre mudjer di manera ku kre sta un monti mudjer, ba ranja otu mudjer. Ma ka bu ben baza-m nha fidja po nau. Ka bu ben baza-m nha filha po pamodi ta duen. Ami si nha filha sa ta toma pou di omi, mi ki sa toma pou, mi ki sa ta sotadu. Si ami Tanben un koiza, famílias kabuverdianu ka sa ta sirvi pa nada, ka ta sirvi. Pamodi es ta fla sin, ô é modi ki nos nu ta pensa? Ah, asuntu di omi ku mudjer ka ta envolvedu kel-la. Ah, bu kre pa mata bu tia, bu irma, ô bu prima, ô bu amiga. Abo nton bu ta dexa algen mata bu amiga pa dispôs bu entxora pa bu fla, Ah, si N sabia. É kel-la ki nu ta faze. É pur isu, txa-m fla nhos un kuza li. Kes vídiu ki sa ta, ki nhos ta konpartilha na, ki nhos ta ser fanátiku di es, é sô vídiu di prubléma, sô vídiu di palhasaria, sô vídiu di disgrasia. É kel-la ki ta leba nhos a mata, pamodi menti ta kultiva. Kes múzika ki nhos sa ta obi, múzika sen, asvês múzika ki ta, ki ta kontribui sô pa prostituison. Koiza sô di da ku kadera, mudjer ta prizenta se ratxa kadera, ka nhos ta briga ku mi, pon ta papia sin. Nhos ka ten futuru pamodi menti sta danadu. Bu, abo é ka mudjer, nton é mudjer tanbe ta ben Facebook, face, es ta poi sin, na Facebook, Deus ta da-l un mudjer, un maridu odju verdi, six pack, abdominal, bon petu, munti dinheru na banku. Abo Facebook sa ranja un mudjer? Eli, disgrasi di nhos. Eli, disgrasi di mudjeris kabuverdianu é nhos mê ki ta kóre tras del. Nhos ta djobe kes ómi ki más ta ranja mudjer. Kes ómi má bandidu, kes ómi más disgrasiadu, é kel ki nhos sa kel. Na fin ta tirmina na ospital ô na kadia, kornu, pankada, purada, morti, simitériu. É kela ki ta kontise. Pamodi ten txeu ómi kabuverdianu ki é grandi ómi, ki é dretu, ki ka ta bebe, ki ka ta fuma, ki ka ta paródia, ma kela nhos ka kre. Anho nhos ka kre ómi dretu, nau, nhos kre ómi disgrasiadu. Dispôs go nhos ta ben go da ataki. Ómi ki ta da flor nhos ka kre. Ómi ki ta, ki ta lava-u pratu, ki ta kuzinha pa bo, ki ta kuida di bo, kela nhos ka kre, nau. Nhos kre ómi ki ta pila nhos. Pamodi, sima sta fla, Ora ku ta anda ku porku, bu ta kume farelu. É sin. Gentis, tanbe nu ka ten ki ben faze drama, nau. Piskador é ku piskador, ignoranti é ku ignoranti, malkriadu é ku malkriadu, puta é ku puteru, i ladron é ku ladrona. Tudu koiza é en kategoria. Mudjer ki ta da omi pankada, e ten ki sta, omi ki ta da omi, omi ki ta da mudjer pankada, e ten ki ranja mudjer ki gosta di resebe pankada. Pamodi mudjer ki ka ta toma pankada, ka ten dia resebe un omi ki ta da-l pankada. Gentis, é kategoria. Go só ki N sa fla nhos mas un bes un koza li. Monti mudjer kabuverdiana dja matadu. Abo, bo ki sta li, bo ki sa ta odja live, kantu pankada ki bu maridu ô bu namoradu ô bu konpanheru dja da-u, kantu bafatada, kantu koba-u, kantu insultu, bu ka móre pamodi bu óra ka txiga. Bu sabe kel-li? Nhos mudjer, nhos ki sa ta odja live li, tudu ta sukundi, ta konta mintira, un povu ki ta vive na mintira. Ami, si ami é mudjer, ómi ta labanta mon pa mi? Nhos risponde-m. El ta labanta si un bes. Na ta ranja el. Xa-m fla nhos un koza li. Ora ku ta ranja un omi na bu vida, primeru koza, dia ki kel omi koba-u di e bo non presta, mintiroza, kel-li, kel-la, para-l fla si, nunka mas ko txoma-m kel-li, N ka kre sta djuntu ku bo mas. Nu kaba. Na inisiu, bu ten mal ta kortadu di rais. Ma mudjer kabuverdianu, es es gosta di mal. Mudjer kabuverdiana ka ta spera nen pa omi akarisia-l, pa konbersa ku el, pa da-l un bijinhu pa li, un bijinhu pa la, pa karisia-l. Kel-li mudjer ki sta dentu kaza. Mudjer dentu kaza e karega bota riba kama, pila. Dispôs, u ki é más estúpidu, stóniku, mudjer ta ben ta fla maridu si, N sta grávida. Agó bo, abo mudjer grandi, abo nen ka primeru bes ku bu sa ta pila, dja bu ten seksu ku monti algen na bu vida, inda bu ta ben fika surprendida pamodi dja bu engravida ku bu maridu dentru di kaza, bu maridu ka sabe. Sériu? Dja bu engravida? Anhos é nu tene nu tene nu tene bebê grandi, big babies. Nu tene kazal dentru di kaza, big babies. Ka sabe ser adultu, ka ten responsabilidadi. Un omi ku mudjer adultu dentru di kaza, nunka e ka ta engravida sen es prugrama. Agora e nu ten mostra txoma txoma e fotógrafu pa ben faze-u fotu di bu bariga di bu loukura. Abo tudu algen ki ten seksu ta engravida algen. Prublema é ka di engravida, prublema é preparason pa ten fidju ku ten ki ten. É ka pamodi mi ku bo nu sta moradu djuntu dentu di kaza, mi ku nha mudjer nu sta moradu dentu di kaza, ker dizer dja nu pode pari. Nau! Bu ten ki ten dinheru na banku, bu ten ki ten kondisons di suporta, bu ten ki ten kondisons mental di bu kuida di mininu, pamodi di noiti mininu ta txora óras ki sta bebe. Kel mudjer kuazi ka ta deta, ka ta durmi en kondisons. Nhos odja kuzê ki ta kontise li. Nton, si abo é un ómi, bu ten ki sta priparadu. Abo ten ki sabe prende troka fralda, bu ten ki sabe faze papa ku leti, bu ten ki sabe karega mininu, bu ten ki sabe da mininu banhu, bu ten ki sabe troka fralda, bu ten ki ten ténpu, nhos ten ki ten ténpu ditirminadu pa nhos dividi, pamodi óra ki bu mudjer pari, ka dexa-l ta kuzinha na, nos mudjer prenha ta kuzinha. Nos mudjer prenha ta bate. Nos mudjer prenha ta linpa kaza. Nos mudjer prenha ta sta so na prigu dentru di kaza. Ma e ta inda ku festa, ku bibida, ku, ku paródia, ku Modi ki abo ta tene bu mudjer grávida bu ta txiga kaza moku? Nhos risponde-m. Agora algen ta fla-m Alex ta papia mal. Ami N ka sabe pamodi nhos sta é un povu duenti. Ami N ka sabe, ami era disgrasiadu. Ma ami tenta ntende, dja nhos ntende, xa-m dixi, xa-m dixi volumi un kuzinha más. N ta ntende ki povu sta duenti. É so kel-la ki é soluson. Agora, ka bu mostra-m pamodi bu sta prontu, nau. Pa bu mostra-m pamodi sima mos fla-m, Alex, mi ki ta kuida di mi, mi N ka fla-u di bo. Abo li sa ta papiadu na un dimenson grandi. Li ka sa papiadu di ningen. Li sa papiadu di mai ki sa ta matadu. Sa txeu mudjer ta leba pankada na stranjeru ki ka sa ta papia. Sa txeu mudjer ka ta leba ses maridu tribunal pamodi ta kadia. Ses konpanheru pamodi ta kadia. Nhos sabe kuzê ki N sta ta fala ku nhos? Sta txeu mudjer na stranjeru sen dukumentu ta vive ku ómi. Ómi kaza kel ómi ta trata-l mo Ave Maria. Bu ka ta ten un amigu. Ami, xa-m fla nhos un kuza li. Ami Deus da-m bon mudjer. Ami N pidi Deus pa da-m mudjer sega ki ka ta ki é pa N ba kuida del, pamodi ami N faze txeu mal na nha vida. Deus da-m un minina ki nunka ba diskoteka, un minina ki ka sabe badja. Primeru ómi ki badja é kel é mi. Un minina ki studa na universidadi, é formadu, nunka é konduzi karu na se vida, nunka é ka ten amiga, é ka ta ba ninhun lugar. É un minina diferenti ku mi, sima di séu pa téra. Nton, N fla, Deus da-m kel, N pidi segu, Deus da-m kel-li. Nton, kel minina li é mulata, é, é altamenti, é, se korpu é ton, ami é taradu na nha mudjer, e ka ta mostra se korpu na rua, e ta iduka-m. N ta papia altu, e ta fla, Alex, pss, Alex fala baxu, Alex oji ka ta da pa nu deta, Alex kili, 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 kila, Alex kili, kili, kila, Alex kili, kili, kila. E ta da-m más di 20 beju pa dia, e ta dixi di baxu, e ta txá na studu ta trabadja, e ta ben ta fla, men só pa mi da un beju, e ta trabadja online, e tudu kuza di online el ki ta trata-m, di dukumentu di enpreza, el e, men. Nu ten ki odja valor di mudjer dentru di nos vida, ka na kaza nau. Valor di mudjer é na vida. Ten opinion ki na el ki N ta toma pa N toma disizon. Pamodi el é konxe-m más di ki tudu algen na mundu. Anos ómi kabuverdianu, el, el, ómi, ómi kabuverdianu, ta obi ku amigu más di ki se mudjer. Se mudjer é ka ta obi ku el. Nhos sabe ki ómi kabuverdianu ka ta obi ku se mudjer. Nhos sabe pamodi? Pamodi amigu ta fla si, Abo tanbê bu ta uza kalsinha, bu mudjer ta manda na bo. Agora imajina, abo bu ten bu mudjer, ka sin? Bu ten bu mudjer, nhos ta mora djuntu, nhos ten fidju, nhos ten kaza. Abo bu ka ta obi ku bu mudjer, ki ki é nhos dos ki faze família, agora ta obi ku ku amigu dodu na rua, puteru, disgrasiadu, kaloteru, mentirozu, drogadu, gateru, ka ten konta, ka ten responsabilidadi, ta sta ta vive pa li pa li, uai uai, un ómi ku mudjer dentu, un ómi ki ten mudjer dentru di kaza, e debe ta konvive ku ómi ki ten mudjer tanbe. Bandidu ta konvive ku bandidu. Ami si mi N ten nha mudjer, nhas grandis amigu ten ki ten mudjer. Mi N ka kre ben pa ómi ta ben konta-m di se noiti, di ses paródia ku kadera di mudjer di kantu pikena ke pega. Dja nhos obi, é mutu inportanti kuzê ki N sta ta fala ku nhos. Se pamodi N ta fla nhos kel-li? Pamodi nu ten ki sta na anbienti apropriadu. Si abo bu ten bu mudjer, ami N ten nha mudjer, nu ta pâpia sobri família, nu ta pâpia sobri projetu di nos fidju, universidadi, kuléjiu, kuzê ki nu sta ta pensa, féria, na undi nu sta bai. Modi ki ómi kabuverdianu ta dexa se mudjer ku se fidju na stranjeru ta ba Kabu Verdi? Abo kel-la é un nobidu, é un puradu ku sta na bu mudjer mental. Mudjer ta fika tristi. El ten se ómi ta ba Nhu San Filipi sen el, sen fidju, sen el. Ómi ta fla si, Nau, pamodi sa trabadja. Nau, un ómi, ami na nha pontu di vista, pontu di vista, N sta papia ku nhos muitu sériu. Ami si N sta plania nha viaja, N ten ki plania-l djuntu ku nha mudjer. Si nha mudjer ta trabadja, nu ta plania-l anu antis, N ta fla si, Nau, N ta toma féria na kel-li, nu ta kabe. Ka ten koiza más bunitu, bu ba Kabu Verdi, bo ku bu mudjer ku bu fidju, pa ba vive na família. Bu ta odja família. Por exemplo, é mo di meu. Ami di meu N ten nha mudjer. Inda nu ka bai pamodi Kabu Verdi ten monti prubléma. Mi N ka tene nen gana ba Kabu Verdi. Ma N sa ta fla-u, ami N sa ta viaja pa Europa. Primeru bês ki nha mudjer sai di Amérika é ku mi. Na 45 dia, N viaja 3 bês pa Fransa, N leba-l 2 bês. El nunka tinha pasaporti, é ku mi. El é kursa na universidadi, má el é sénpri fitxadu, rezervadu, kili kela. Nton, kuzê ki ta kontise? Ami, si N sa ba Kabu Verdi, nha mudjer N ten ki leba. Mon, i si N ka leba nha mudjer Kabu Verdi, kenha ki N sa leba Kabu Verdi djuntu ku mi? Nhos risponde, Dja N sa sertu ô N sa eradu. Ami, si N sa ba Kabu Verdi sen nha mudjer, é moda mi N sa ba Kabu Verdi sen un pé. N bai manku ku muleta. Nen muleta N ka leba. Na karinhu di roda. Pamodi ami nha mudjer. É kel ki N ta deta ku el, é kel ki N ta, ki, ki, ki N ta dividi nha sonhu, é kel ki ta konselha-m, ki N ta konselha-l, ki nu ta dividi nos ténpu, ki nu ten prujétu, ki nu ta konvive djuntu, nu ta xinta na méza, nu ta kume djuntu. Ami N ka krê ba Kabu Verdi pa N ba, pa N sa ta paga bandidas, kumidas, ku fésta, ku paródia, ku kel-li, ku kel-la, dispôs pa N dexa nha mudjer na kaza pa N ben di Kabu Verdi. Modi ki ómi kabuverdianu ka ta mata mudjer? Nhos responde-m. Ómi ta ba féria. Abo ku aféria u ta ba diskansa ke sin omi kabuverdianu ora ki ba féria ta ben ma piladu di ki ora ki antis di ba féria ki sta na trabadju kansadu. É un paradoksu. Nton pur isu N ta fla kes violensia ki sta ta kontise, kes matansa ki sta ta kontise é kel ki nu inxinadu, é frutu. I abo go N ta dexa es pergunta li, sera ku sta inxina bu fidju ser kel ki abo bu é? Ô pior di kel ki abo bu é? I homens kabuverdianu nu inxinadu i ta fla, abo kantu pikena bu ten? Ago imajina, mi ta papia ku nha fidju pikinoti, kantu pikena, mininu di 7 anu, ta fla, ta skola, ta fla, bu nta koraju nin pikena na skola, nhos odja un mentalidadi, mo ki nu ka ta da brutu. Mininu di 7 anu, 8 anu, 9 anu, 10 anu, ka pode ten pikena ku namoradu, porque kel kel é ka linguajen pa papia ku mininu. I omi grandi ta fla minininha si, E nha pikininha li, e ta da-l drops, e ta da-l xupeta, e ta da-l xukulati, e ta ben stranjeru, e ta torna bai, kel-la é nha pikininha. Pikena. Bo mo ku ta fla un mininu di seti, oitu, novi, des anu, onzi anu bu pikena? Abo, ki mentalidadi nu tene? Ker dizer, bu sa ta projeta mininu na menti, pamodi mininu é mo un sponja, e ta absorve. Kuzê ki N krê pâpia ku nhos, es matansia ki sa ta kontise li é un, é, é un frutu di un simenti plantadu ki nho nhos ta kondena Alex. Txeu algen ta kondena-m pamodi mi di kada un algen ki, ki N ta odja ta matadu, bu sta mata un padás di mi, pamodi mi é fidju di Deus, é un irmon di meu, nos tudu é un sô. Deus faze-nu, Deus ki é donu di nos vida. Nu ka pode tra vida di kal otu algen. Nu ka pode sa mata nos konpanheru. Imajina, un algen ta ranja se algen ki é konkista, ki tra ténpu pa el, ki deta ku el, ki da-l prazer, ki faze-l tudu kuza na se vida, ka el ta mata-l. Kel-la é kuretu? Te fidju es ta ten, el ta mata-l. Es ta atxa ki kel-la kel é normal. I tanbê, na Kabu Verdi, fazedu manifestason na Son Visenti ki un ómi viola monti minina e dadu multa di 250 kontu. Bu krê pô kel-la é pa pega pa kapa? Ker dizer, nu tene pidófalu tanbê, pidofolia na Kabu Verdi. Ka ta papiadu del, ka ten lei di pidofolia. Nhos sabe kel-li? Kabu Verdi ka ten lei di pidofolia. Ten violason di kriansa, ma lei di lei di pidofolia é un otu, pidofolia é un duensa, é un algen ku prublema mental. Un algen ta viola diputadu na parlamentu, anda ku menor, inda kontinua diputadu na parlamentu. Nhos fla si el é ka ta mata un algen, e mata un mininu. Hã? Presidentis di kambra ta deta ku menor. N ka kre nen ben papia txeu kuzas ki N sabe. Eli, nhos obi li. Kenha ki sa ta mata é pamodi kes la more. Monti mudjer sa ta matadu ka sa ta more. Nhos ten seti vida, ma óra ki da na oitu vida, nhos ta mata, nhos ta more. Di tantu pankada ki nhos ta leba, di tantu nhos ka ta, mudjer kabuverdiana ka ta rispeta nhos kabesa. I nhos ta ben pa Facebook ben briga ku konpanheru. En vez di nhos djunta pa nhos kria un, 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 un manifestason, un protestu kontra violensia di mata mudjer, pa nhos luta, pa nhos kria asosiason di luta kontra abuzus di mudjer. Nau, nhos ta ben pa Facebook, nhos ta ranja ku maridu di konpanheru, nhos ta trai konpanheru, nhos ta konta, nhos ta rue konpanheru, nhos ta maldisua konpanheru, mudjer, amiga, modi ki un, nhos obi, kel-la un nha amiga ki fla-m. Un nha amiga pidi-m pa N faze-l un trabadju. N faze-l trabadju, el fla-m, Alex, ma N tene un kuza go ki pode daba mi el un toki pamodi el fika ku un arami la ki ta faze-m alerjia, bu pode ben troka-m el. Ok, muitu bon. A dias N txoma-l, N fla-l, Bo mo ki bu sta sima el sta filis? El fla-m, Alex, xa-m konta-u un kuza. Nhos odja un asuntu ki kontise. Minina muda di se zona, di se sidadi, pa sidadi di se namoradu pa la vive ku se namoradu. Nhos odja un situason na Merka. El ta trabadjaba na un lugar, el pidi transferênsia. pa la trabadja na otu, na kel otu sidadi ki é o mesmu kampani, ma pa el vive ku kel omi. Nhos odja un situason, nhos ba ta odja un situason. Ha? Ela vive ku omi, es ba Kabu Verdi, tudu ben, festa, tudu ben, apaixonadu, tudu pa kaza, tudu. E kunpra ti, es kunpra ti anel, ti anel di kazamentu. Nhos ba ta odja, ti anel di kazamentu. Aí el, na kaza, e ta mandadu fotu di omi ku se maior amiga ki ten na Kabu Verdi. Voz dja ben, voz dja ben, nhos fla-m si voz dja ben. Voz dja ben, nhos fla-m si voz dja ben. Nhos da dedu pa altura, nhos fla-m sin. Voz dja ben. Nhos fla-m si voz dja ben. Ok. Mudjer, mudjer kabuverdiana, kel ma amiga di bu, di nhos, kel ki ta deta ku bu maridu. Omen ka ten konfia, mudjer, omen ka ten konfiansa na amiga di se mudjer pamodi amiga di se mudjer e pode deta kel. Nhos kre pamo morti ki nhos sa ta meste? Nhos kre pamo nhos ta poi disgrasa na nhos kabesa? I nu sa ta odja mininas kabuverdiana, mudjeres kabuverdiana é mudjer bunita, é mudjer dosi, a omen é taradu. Ka anos no el mudjer si ten mudjer bunita na mundu é nos mudjer i mudjer di kabuverdianu ora ki kreu mo djoa ku tasa si kre bu ten bu mudjer ma bunita di bu mas keli so bu dal un chance mudjer kabuverdiana ka ten kabesa sta pensa mo galinha pamodi se kreu el é ka meste sabe si bu ten mudjer o bu ka ten mudjer i mudjeres kabuverdiana kel omi ki ten ma ki ten mudjer é kel ki es kre. Gentis, nhos obi di mudjer kabuverdianu. Nhos ki sa ta koba nhos disgrasia, pamodi es situason li é nhos ki sa ta kria-l. Omi ta mata nhos pamodi nhos ki kre. Pamodi si na inisiu bu inpoi, bu mostra, bu ka dexa kel omi labanta mo pa bo, nhos ten rispeitu dentu di kaza. Ora ki bu ta laba losa, el e ta xagua losa. Ora ki bo ta kuzinha, el e ta poi meza. Ora ki bo bu sta limpa kuartu, el e sta limpa sala. Ora ki bo bu sta ba londré, el e ta leba tanbe ropa di sel te pa londré. Nhos ten ki vive na igualdadi, omen e mulher. Mulher e frenti di omen, omen e tras di mudjer. Nhos sta ta obi? E mudjer ki e kabesa di kaza. É ka ómi ki é kabésa di kaza, é mudjer ki é alisersi di kaza, pamodi é mudjer ki ta da ómi konfortu, amor. Si mudjer sa ta da ómi amor, ómi ka sa ta resebe se amor, abo bu sa ta poi un pistola na bu kabésa. Óra ki bu ta faze tudu pa un ómi, un ómi ka ta faze nada pa bo, el ta da-u so tormentu, el ta koba-u, el ta insulta-u, el ta txoma-u di gorda, di feia, El ka ten tenpu pa bo, el ka ta leba-u festa, el ta toma banhu, el ta bisti, el ta poi se purfumu, el ta sai tudu, el sta mata-u poku poku. Nhos sa ta obi, mudjer? Omi kabuverdianu ta mata-u poku poku, el ta mata-u ti ki bu ta ngorda, bu ta disgosta, bu ta sai di forma, bu ta entristise, bu é, é diabétika, é, é tenson, é saúdi, é tudu ta, ta, ta piora pamodi el ta dexa-u ku stress i abo ku mininu na kaza bo ki ta faze tudu koiza di se fidju. Nhos ta atxa ki kel-la é kuretu? I óra ki bu pensa na larga-l, el ta mata-u pamodi abo é se propriedadi. Nhos ta obi si ki N sta fala ku nhos? Abo é se propriedadi. Abo é se propriedadi. Abo, abo é mau dizer, kel karu li é di meu. Ningen ka ta toka nes karu li. É sin ki omi kabuverdianu ta pensa. Na nha karu ningen ka ta entra dentu del. É sin ki mudjer, é sin ki nhos é ka si, é ka si ki é relasionamentu. Relasionamentu é bunitu. Dja nhos obi é li. Beyoncé, Jennifer Lopez, kes grandis algen, mudjer bunita. Ta txera sabi, ma es ten purfumu, es ten dinheru, es ten prédiu. Rai i Raiana, tudu kes mudjer ki ten milionáriu, bilionáriu, N ka ta troka-l pa Zarnel, nha mudjer. Nha mudjer ten un rikéza ki é sô mi ki ta odja. Kel ki nha mudjer ta da-m, ka ten un mudjer na mundu ki ta da-m. Ka ten ki fari go kes perapadus ki sô pa mostra kadera. Ami mudjer ten ki ten kel-li. Ami N kre sta djuntu ku algen ki ta pa frenti. Ami N kre ten mudjer ki sta na nível di meu pa na pa frenti. Ami N ka kre mudjer pa N faze skravu. Ami N ka kre mudjer pa ngana-l ku dinheru na kaza. Txeu ómi ta da mudjer dinheru, kaba el ta kóre mundu, el ta kóre txada. So mudjer briga ku el, el ta torna da-l dinheru. So el ta fla, Nau, nha maridu so kuza, N ta toma-l dinheru. Abo é besta. Matxu ta buru ta munta besta. É sin ki é pa N papia, nhos diskulpa-m di linguajen, é sin ki ten ki sai. Pamodi nhos ta preokupa so ku interesi. Modi ki ami ku nha mudjer, mi ku nha mudjer, N ten, mi ku nha mudjer, nha mudjer ten interesi na nha dinheru. Gentis, abo maridu ku mudjer ku interesi na dinheru, abo kel é ki raiu di relasionamentu? Ami, ami kel ki é di meu é di nha mudjer, kel ki é di nha mudjer é di meu. Ami nunka N ka ta fla nha mudjer si N sa meste. Ami nha mudjer ta N ta meste, nen N ka ta pidi-l, el ki ta da-m. Ami tanbe si N sa meste, é un é un aligria, un amor pa N ba un kopu pa nha mudjer fla si, oh, oh, N skese kartera, ou kalker koza si. Ami N ta xatia ku nha mudjer pamodi el ta fla-m si, pamodi el ta pensa ma merkanu. Ami é kóntra kel-la. El ta fla-m si, Alex, i ya, N ta da-u dinheru. Mo N ta sai di kabésa kel. N ta fla-l, óra ki N ta paga-u un koza, é di bo. Abo tudu ki N ten é di bo. Ami nha ténpu é di bo. Alex é di bo. Na alegria, na tristéza, mi é di bo. Nha dinheru é di bo. Nhas trabadju, joias, brinku ke kre, kolar ke kre, kel ke kre é di bo. Panha kel ki bu kre, é di bo. Pamodi bo é nha mudjer, ami é bu maridu, ami é bu omi. Abo é nha amor. Ka ten nada más grandi di ki amor. Nha jenti, pa larga nha mudjer, Pa masa ku mudjer na rua mo kel mo mo é triste é por isso ki homem ta mata mudjer mo homem ka ta tolera to corno ora ki um homem faze mudjer kel é última palavra ki nsa fla nhos ora ki um homem fazeu pamodi abo é se propriedade e ka ta dexau deta ku ninhun homi nen si nhos nen si é ka kreu Komu nhos ten kel konfortu na kaza, se kuma abo bu sta la pa bu kuzinha-l, bu sta la pa bu bate-l, bu sta la pa bu faze-l tudu kel el é pa el kóre txada. Nton, el ka ta krê perde kel mamá la. El sabe ki óra ki el larga-u, ki mudjer larga-u, el sta ta ba atxa otu ómi ki pode da-l midjór di ki bo. É li ki sta prubléma. Nton, kómu sénpri el ta grita na bo, Senpri ta abuza na bo. E ta tratau di stúpida, di ignoranti, di ka ten valor, di abo é un zé ni, abo é un, abo é un, abo é un Joana ningen, abo é ka nada. Nton kuzê ki ta faze? El senpri ta abuza na bo, el ta grita na bo, el ta manda na bo. Mudjer ka ta ba un jantar, ka ta ba un festa ku ses amigu, ku amigu pamodi ten maridu, maridu ka ta txal ten amigu, i maridu go ten un monti amiga. Maridu ta ba festa di amiga, maridu, mudjer ka ta festa di amigu. Kel é ki raiu di mundu ki kel-la? É pur isu ki ta, ki nhos ta matadu. Nhos ta matadu pa nhos ka ten nen nhos direitu. Nhos ka ten nhos direitu, nhos ka ten nhos diver. Anho nhos ta abuzadu, nhos ta masakradu, ma nhos ki é doidas ki ta ranja omi pa pila nhos. Pamodi omi, omi ki ta, si abo é bon mudjer, bu ka ta ranja mau omi. Si abo é mau omi tanbe bu ka ta, si abo é bon omi bu ka ta ranja mau mudjer. Akredita si N sa fla nhos. Tudu é na kategoria. Nhos obi, muitu inpurtanti li. Si omi N ta da-u ku pou, pamodi bo ka bali. Pamodi si bu baleba e ka ta da-u ku pou. Nton bu ten ki ranja pou pa da-u ku pou. Pa bu pode ba, sima Joe du kanta, pa ranja un omi sima bo pretu, sima bo, pa da-m ku pou pa pô na kaminhu. Tanbe sima, pa di go kanta ku kontrariu. Pa ranja un mudjer, mudjer preta, un mudjer moda bo, pa da-m ku po pa po na kaminhu. Nton, nhos ten ki sta i tudu djuntu. Dos doidu, gateru e ku gateru, drogadu e ku drogadu, mintirozu e ku mintirozu, manipulador e ku manipulador, puteru e ku putas, tudu é i na igualdadi. Disparatentu ta ranja ku disparatentu, levianu ta ranja ku levianu, non presta ta ranja ku non presta. É tudu na kategoria. Nton nu ka ten ki ben di ataki, pamodi si bo ten valor, Bu ta ranja ku ómi ki ten valor, di ómi ki ta rispeta-u, ómi ki ta ivoluiu, ki ta leba-u pa frenti. Agora bu ta leba ómi pa ba mata-u? Bu ta leba ómi pa ba sai na bo frenti di bu fidju? Abo eu ten un fidju ku un ómi, abo eu ten un fidju ku dos ómi, dja eu ten fidju ku tres ómi, dja eu ten fidju ku kuatu ómi, inda bu sa ta briga ómi frenti di bu fidju? Abo kuatu parida inda bu tene. Otu é kaza dos bes, é kaza tres bes, dja kaza ka se kantu bes. Inda sa insisti ma oi ta ranja maridu. É ora ki bu matadu. Ó, e nhos obi, é ora ki bu matadu ki bu ta bai tudu algen ta ben txora na Facebook pamodi bo ki skodje bu asasinu pa entra na bu vida. N ta para pa li pa N ka bai ma fundu, pa N ka entra mutu profundu pamodi N sta tristi, N ta da nha kondolensia família i kel sinhora i mininu ki fika orfan di se mai pamodi pai tanbe ka ta sirvi i kel algen ki matal ten ki ser pegadu, prezu i julgadu, ma simé e ka ta konsigi dadu julgamentu adikuadu pamodi ningen ki ta mata algen ta dadu un julgamentu pamodi kel-li nen ka kel-li é sô Deus ki ta sabe julga-l purki é tristi. I mudjeris kabuverdianu, nhos obi li, si bu maridu sa grita ku bo, si bu maridu sa dadji na bo, si bu maridu sa ta foga-u, si bu maridu sa da-u bafatada, si bu maridu sa ta insulta-u, é pamodi un dia el pode mata-u. Akredita kuzê ki N sta fla-u. I abo tanbê, maridu, si bu mudjer sta ta insulta-u, bu mudjer sta ta da-u dór di kabésa, bu mudjer sta ta trai-u, bu mudjer sta ta pô-u diskunfiadu, bu mudjer sta pô-u kel-li, un dia bu pode mata-l ô el é mata-u. Nhos obi kuzê ki N sta fla. Si abo bu ta trai bu mudjer, un dia el pode mata-u ô bu mata-l. Abo tanbê, mudjer, bo ki sta ta toma maridu di algen, un dia tanbê un mudjer, kel maridu ku toma otu mudjer ta toma-u el, ta ten mórti entri nhos, mudjer ku mudjer, pamodi nho nhos sa ta kultiva disgrasia na nos komunidadi. Pur isu ki mudjeris kabuverdiana ka sa ta ten valor, pamodi valor di mudjer kabuverdiana é só fora. Dentu kabesa é lixu ki sta. Pamodi nhos kre sta unha pintadu, kabelu postu, odju postu, unha postu, kadera postu, mama postu, bariga postu, tudu kuza postu. Anho nhos kre sta kel ki anho nhos ka é. Txeu ta ben Facebook sa ta panha kel un un plataforma ki ten na Facebook, un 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 mo ki sa fla-l mesmu, un kuza si ki es fla, ki aplikason na Facebook. Por exemplo, Alex ta poi fotu, eh, Facebook ta faze-m mudjer, ô el ta faze-m Alex ku 17 anu. Agora N ta fika bazofu, mo ki ami é bunitu. Nhos dexa di lokura, nhos ka ta ama nhos kabesa. Nhos ka ta ama nhos kabesa. Ami N gosta di mi, ami é kareka, N ten kel barba branku. Ten kabu dentu fla, mo, bo ka ta tra kel kabelu branku li, kel ami, kel-li ki é Alex. Ami é Alex, ami nha mudjer ka ta kre pa N tra barba, nha mudjer ta kre pa N fika si. Ami nha mudjer gosta di mi, kel ki ami é. Ma mudjeris kabuverdiana, es es kre, es ka kre beja nau, es kre so rapasinhu. Ma omi ta pinta kabelu, ta fazi barba ku dizenhu, pinta barba, da korti, so buneta, ku dentu kabesa gosta so asnera. Abo, abo ki ta ditirmina kenha nos é. Nhos obi, ki ta ditirmina kenha ki nos é, é nos ason. É ka ropa. É ka karu, é ka prédiu, é ka dinheru na banku, é ka trabadju. É ka kel-la ki ta dignifika un pesoa, nau. Ki ta dignifika un pesoa é amor, karinhu, rispeitu, umildadi, valorizason, étika, mural. Deus asima di tudu. Pamodi ómi ki ta anda ku Deus ka ta dadji na mudjer. Ómi ki ta anda ku Deus ka ta trai se mudjer. Ómi ki ta anda ku Deus ka ta sta na kel disgrasia la. Ok, djantis, nha mudjer dja ben, nu sta ta ben bai. Un beju pa kada un di nhos. Dja el txiga gósi li, el sta ki ben ku monti bolsa na mon, pamodi oji se filha, ki é nos filha, faze anu, 19 anu, nton nu sta li, dja nu traze-l, nu sta ta viaja, nu traze-l pa ben vizita se avó, ano nu sta ta bai, nu sta ta deta, mi ku el, oji é mi ku el dentru di kasa. Kuza más sábi ki ten é bu ten mudjer. Xa-m da nhos un konsedju li, si bu gosta di mudjer sexy, ka ranja ku un mudjer ki é ka sexy. Nhos poi ki mel. Tanbê ómi, si bu gosta, mudjer, si bu gosta di ómi sexy, ka bu ranja ómi barigudu pamodi ten dinheru, pamodi kaba dispôs bu ta traí-l. I abo tanbê ómi, bu ta ranja ku mudjer, si bu gosta di mudjer ku uma kadera, bu ten ki ranja mudjer ku uma kadera. Si bu ranja ku mudjer sen kadera, akredita kuma bu ta kore tras di mudjer ki ten kadera, pamodi é un duensa. Gentis, gentis, N ka sta papia pa ofende algen, nau. N sta traze verdadi ki ka ta papiadu. Si bu gosta di mudjer ki ten uma mama, ranja mudjer ki ten uma mama. Si bu gosta di mudjer ki ten kabelu kunpridu, ranja mudjer ki ten. Si bu gosta di mudjer branka, ranja ku mudjer branka. Si bu gosta di mudjer preta, ranja ku mudjer preta. Si bu gosta di mudjer sexy, ranja ku mudjer sexy. Si bu gosta di mudjer alta, ranja ku mudjer alta. Tanbe, mudjer, si bu gosta di omi branku, ranja ku omi branku. Si bu gosta di omi odju azul, ranja ku omi. Si bu gosta di omi ku uma tronku di kuza, ranja omi ku uma tronku di kuza, pa bu ka ten prubléma. Abo é kel ki bu gosta del, é kel ki bu ten ki ranja na bu kategoria pa bu sta ku el pa nhos pode vive trankuilu. Pamodi si kel algen ka ta prenxe kel bu bu sonhu, na fin el ta sta tras di kel ki sta na rua. Ami N ka meste nin otu mudjer pamodi mi N tene di meu. Ami kel di meu li é ki perfeitu. N gosta tudu kuza del. N gosta moku kuza del. Nhos sabe nunka e da un pidi nha frenti, e ta rispita-m. Gentis, é koizas profundu. É ka nunka ami N ta da pidi, N ta faze tudu kuza, ami N ka ten konta. Nunka e da un pidi nha frenti, e ta rispeta-m. Kuzê ki ta kontise? É un mudjer perfeitu pa mi. Ma mi N ta kre pa el del ka ta. Gentis, N brinka ku nhos si di un kuza sériu go, nhos sabe. Pur isu ki N sta fla-u, si bu kre un ómi di six pack, ranja ómi di six pack. Ma primeru di tudu, nhos ranja kel algen ku kabésa. Si ka ten kabésa, korpu ka bali. Nhos sa ta obi? Primeru é kel-li. Agora, é bon go e ten kel-li, e ten kel ki abo bu kre. Ta fladu, nunka ko dixi di kabalu pa bu munta buru. Nunka. Ranja ku mudjer di bu kategoria ô más di ki bo. Bu ta ben ranja ku mudjer ma baxu di ki bo. Pamodi, ma baxu ker dizer, un mudjer stúpidu, ignoranti, pateta, hipókrita, besta, pamodi ten so korpu bunitu, na fin nhos ta ten prubléma. Abo tanbe mudjer, bu ta ranja abo un mudjer na un bon kondisons, bu ta ben ranja ku un ómi, abo ka ta bebe, abo ka ta fuma, abo ka ta aparódi, bu ta ranja ku un ómi ki ta bebe, ki ta fuma, ki ta aparódi, ki sta so na lokura, ka dodu na kadera di mudjer, na fin nhos ka ten futuru. Tudu ten ki sta na se kategoria. Nu ten ki sipara adju di bargadju. Es mensajen li sta pasadu, ta matadu mas kabuverdianu, ta matadu mas kabuverdiana pamodi kabuverdianu ka sa vive realidadi di vida. Kabuverdianu sa ta vive dia dia. Moda ventu ben, é sin ta, é sima ta tokadu, é si ta bajadu. Nton, mudjer, nhos ki é disgrasa di nhos kabesa. Nhos ki sa ta poi omi mata nhos. É ka pamodi omi, pamodi ranja ku omi ki ka ta ki ta rispeta-u, ki ta valoriza-u. Sta un monti ómi kabuverdianu ki ten valor. Sta un monti ómi kabuverdianu ki ten ta da-u ruspetu. Sta un monti ómi kabuverdianu trabadjador ki ta ama família. Sta un monti ómi ki ka ta droga, ka ta bebe. Sta un monti ómi dretu di Kabu Verdi ki ten tudu pa da-u. Ma kel-la nhos ka kre. Nhos kre kes ki sta na mundu. Kes ki sta na mundu é bon pa nhos. Nton, N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. Nhos konpartilha es, es vídiu li pa tudu algen. Ok, thank you, thank you. Deus ku nos. Txau, txau. Un beju. Txau, txau.